There are nights when words are not enough. When silence speaks louder than anything we try to say. And there are moments when all we need is someone to listen. Someone to understand. Someone to feel what we feel. This is your space. Where love is not judged, where pain is not hidden, and where every story is told straight from the heart. Here on Straight from the Heart, we unravel the beauty of love, the weight of heartbreak, and the quiet strength of healing. Because here, every emotion matters, every voice is heard, and every beat tells a story. Straight from the Heart, where music meets emotion and every story finds its way home. Straight from the Heart. I bless the day I found you. I wanna stay around you. And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, wow, now and forever, let it be me. Dako. Each time we meet, love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Say that you love me only, and that you'll always let it be me. I find complete love without your sweet love. Each time we meet, love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be me. Wow na wow. I bless the day I found you, and I wanna stay around you. Okay, huh? And so I beg you, let it be me. Naku naman. bida. Ha? Bueno, maupay nga kulop ha aton ngatanan dinhi, mga kaboses, mga kuya ug ate. Ada kay, kun hain ka man yana, kun aada ka man yana ha kadalanan, nabiyahe tikang ha trabaho, tikang ha opisina, or aada ka yana nag-iinusaan la, nga nadukot dida iton radyo, pamati, o sino nagkikinita ha Facebook ngan ha YouTube, or siring pa man, wherever you might be, I'd like to welcome you to the program Straight from the Heart, where every heartbeat may-ada hin istorya. Each pain deserves to be heard. And every soul, siring pa man, deserves comfort. Amo ini an aton programa, Straight from the Heart. And this is your Kuya, Bob Abellanosa. Ada dinhi hini nga aton programa, we would, let us laugh, smile, reflect, siring pa, love and heal together. Because this program says about the best messages in life, that they are the ones that come straight from the heart. Okay, an aton oras, mga kaboses, may-ada pa kita 3 minutos ugsa mag-alas 6. Well, well, well. Kadion ta ini nga aton usa nga surat. Basahon ta ini nga aton usa nga surat nga tikang la dinhi ha aton dapit. Hinaoton ta nga namamati ini hiya yana, ha? All right, adi, here goes the letter. Tikang kan someone of Palo, Leyte. Dear Kuya Bob and the Straight from the Heart family. Tawagan na la ako nga Carlo. Uy, Carlo, kumusta? Ha? 27 anyos, 27 years old, nga taga Palo, Leyte. Oo. Regular listener po ako han Straight from the Heart. Ipinaagi han Kaboses Radio 107.9. Oo. So, kusog ngay-an kita dida ha Palo, Leyte, ha? Ngan yana, ako mismo an nangangaro hin advice, kay nalilito na gud ako ha akon relasyon. May girlfriend po ako nga tatawagon naton nga Alisa. More than 2 years na kami nga magkaupod. Mahal ko man hiya, ngan damo na an amon mag-upay nga memories nga magkaupod. Pero ha mga naglabay nga bulan, parang ako na la an sige hin paningkamot para masalbar an amon relasyon. Kon may problema hiya, diri hiya nagyayakan ha akon. May mga panahon nga umaabot hin duha o tulo ka adlaw nga waray gud hiya reply ha akon mga messages ngan calls. Kon pakianhan ko hiya kon ano an problema, an baton la niya amo an waray, ha? Waray, waray man. Okay lang. Pero naabat gud ako nga may-ada hiya gindadara nga mabug-at nga problema. An masakit pa gud, Kuya Bob, kon nasisina o nagtatampo hiya, parang ako an ginpapabayad han sala nga diri man ako maaram. I always end up saying sorry first, ha? Ako an pirmi nanunuyo bisan kon usahay diri gud ako maaram kon ano an akon sayop. Honestly, napapaisip na ako. Is this still a healthy relationship? Amo ba ini an gin-iistorya nira nga love is patient and understanding? O may limit man an pag-intindi bisan gaano mo pa kamahal an usa ka tawo? Mahal ko hiya, Kuya Bob. Waray ako hingyap kundi magmalipayon kami duha. Pero kapoy na liwat ako emotionally. Parang everyday, ginpupungan ko an akon kalugaringon nga magsayop, kay nahadlok ako nga an gutiay nga butang mahimo na naman hin dako nga misunderstanding ha amon duha. Nahadlok ako magyakan han akon mga feelings kay bangin mas masakitan hiya o mag-away na naman kami. Kuya Bob, paano mo malalaman kon an relasyon angay pa ba ipaglaban o panahon na para bumitaw? How do you tell someone you love that you're hurting too without making them feel attacked? Naglalaom ako nga mababasa mo ini nga akon surat, ngan matatagan mo ako hin advice. Dako gud nga bulig an imo programa para ha mga tawo nga sugad ha akon nga nalilito, pero padayon nga naghihigugma. Salamat gud, Kuya Bob, ngan more power ha Straight from the Heart. Nagmamahal ngan naglalaom, Carlo, nga taga Palo, Leyte. Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko, kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako. Asahan na di maglalaho ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya't giliw, dapat mong malaman. Minsan lang kita iibigin, minsan lang kita mamahalin. Ang pagmamahal katulad mo, ako rin ba'y iniibig mo? Dinggin, puso'y sumasamo, sinusumpa sa'yo, ikaw ang tanging dalangin ko. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya't giliw, dapat mong malaman. Pinsan lang kita iibigin, minsan lang kita mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya't giliw, dapat mong malaman. Malaman. Minsan lang kita iibigin, minsan lang kita mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman, dahil ang minsan ay magpakailanman. Okay. Minsan lang kita iibigin. Ha? Para adto ha imo, Carlo, ha? An tagsurat adto nga siring pa, iya baga kaagi yana. Maupay nga gab-i ngay-an han aton mga taga-Palo, Leyte, ha? Kumusta kamo dida? Labi na kan Carlo, an nagpadara hadto nga iya surat. Alright. An aton mga kasangkayan dida, an aton mga kuya o mga ate nga may-ada nira karuyag i-share, ngan iton aton mga tigpamati, o aton mga nakikita hini nga programa dida ha Facebook ngan ha YouTube, pinaagi han aton pages B107.9. Ngan sugad man dida hiton aton live streaming, namamatian gihapon kita ha B1079tacloban.weebly.com. Ha? Ngan kon may-ada niyo mga Radio Garden app, dida hiton niyo mga internet, cellphone, ada, i-search la dida ha Radio Garden, B107.9 Tacloban. Ayan, ha? Ngan, ini nga aton programa ngay-an, simulcast gihapon ini didto ha Ormoc, Isabel, Kananga, Albuera, pati na gihapon ha Baybay, Merida, yan. Ngadto hito nga mga dapit an Cebuano speaking areas. Ipinaagi ha 99.9 Dream Radio. Okay, ayaw kita baga paglangan. Trataron ta ini nga surat nga ginpadangat ha aton ni Carlo. Ada maupay nga kulop, otro, maupay nga gab-i, otro ha imo, Carlo, my dear friend, ha? First of all, ada kay salamat nga nagin tinuod ka ha imo kalugaringon ngan ngadi ha amon, ha? Maaram ka, Carlo, diri masayon aminin nga baga ginugul-an ka na, siring pa man nimo, napapagod ka na. Labi na gud kon an tawo nga nakakapagod ha imo, amo an tawo pa gud nga imo pinakahigugma. Pastilan, Carlo. May usa ako nga karuyag igpaabat ha imo yana, Carlo. Siring pa man nimo, love is patient. Oo, tuod. Love is patient, yes. Love is understanding, yes. But love should never require you to lose yourself just to keep the relationship alive. Maaram ka, Carlo, an pagpalangga, diri ini kay siring pa competition. Kon hin-o an siring pa mas damo an pag-antos. Diri man ini sugal nga kinahanglan ikaw pirmi an mapipirdi para la magpadayon an relasyon. Hay nako. Nahibaroan ko ha imo surat nga mahal mo gud hin duro hi Alisa. Klaro ito, ha? Pero nahibaroan ko liwat nga ikaw na la pirmi iton nagdadara, nagpapas-an han bug-at. Ikaw na pirmi an nangangaro hin pasaylo. Pastilan. Ikaw pirmi an baga nagsusuyo, ha? Ikaw an pirmi nangangapa kon ano an sayop nimo. Kay diri man na hiya nagsusumat liwat ha imo, di ba? Oh, my papa. Carlo, remember this. Communication is not mind reading. Waray tawo nga nakakabasa han hunahuna han iba. Kon nasasakitan hiya, ada kay kinahanglan nga mahibaroan mo, ipinaagi mismo dida hiton iya mga pulong. Diri kay pinaagi ha imo, baga, imo na la pagtitigo-tigohon. Manghuhula ka na gad ada hini. Kay kon an relasyon iginbabase na la ha paghuhula, ada kay ano man. An resulta kaudgan amo an kakapoy, nagugupong ka, ngan nasasakitan. Carlo, may kasabihan nga nasiring, "Love grows where honesty lives." Ada kon waray na pagkamatinuoron ha pagbati, kon waray na abri nga pag-istorya or kon open communication lines, bisan gaano pa kadako an gugma, magkakaada gud ini hin buho an relasyon. Ada, karuyag ko liwat nga hibaroan mo ini, Carlo. An pagkapoy diri nangangahulugan nga diri ka na nahigugma. Usahay, napapagod kita, ginugul-an kita. Ha? Ginkakapoy kita tungod nga ginahatag an aton, sobra na nga paghatag hiton aton kalugaringon. Ngan waray na Nahibibilin ngani para ha aton. Baga di na maupay, hindi na maganda. Ngan diri liwat sala nga umabot ka ngada han tinatawag nga kakapoy. Kay bisan pa liwat pati un an-o kadako an imo pagmahal para ha iya, kon ikaw pirmi an nauubos, ada kay maabot gud iton panahon nga gugul-an, mapapagod din ang puso mo, an imo kasingkasing. Sanglit, Carlo, an akon hangyo ha imo, amo ini. Ada kay kaistoryaha ini, Alisa. Ha usa nga sigta la hilom ngan baga matinahuron nga higayon, ha? Diri kay para ka magsumbong, para ka magbinasulay, kundi para magsumat han kamatuoran. Siring hiya, Carlo, mahal ko ikaw, pero nasasakitan na liwat ako. Karuyag ko masabtan ka, pero kinahanglan masabtan mo liwat ako. Di ba? Kay, maaram ka, Carlo, an relasyon diri dapat usa la iton namamati, ngan usa la iton nagyayakan. Siring pa man, it takes two people to tango. It takes two people to build a bridge. Ha? Ngan yana, para batunon an imo pakiana, nga nasiring, paano nga malalaman kon angay pa ipaglaban an relasyon? Amo ini an pakiana, di ba? Ada kay simple la an baton hini. An relasyon angay pa ipaglaban kon duha pa kamo, duha pa kamo nga andam magtrabaho para hini. Pero kon usa na la ha iyo an nagpapabilin, ba daw, usa na la an nagpapasaylo, usa na la an nag-aantos, ngan usa na la an nakikipaglaban, ay budoy ka la. Diri na ini partnership. Pagpakapoy na ini hit at kalugaringon, ha? Carlo, tak masisiring ha imo. Ayaw anay pagdesisyon tungod han emosyon, ha? Pakighimangraw anay, pakig-istorya ha iya. Paghatag hin higayon han kamatuoran. Pero kon matapos an tanan nga pag-istorya ngan makita nimo nga ikaw la gihapon iton magdadara han bug-at ngan nga waray bulig na ini tikang ha iya panig, ay pastilan. Kinahanglan mo na liwat ini higugmaon. You should also love yourself, ha? Kay siring pa man usahay, an pinakamatinumanon nga klase hin gugma, diri an pagpabilin, ha? Usahay an pinakamatinumanon nga klase hin gugma, amo an pag-angkon nga diri mo kaya mag-inusahan pagbitbit hiton relasyon nga para man unta ini ha iyo nga duha. Ada padayon la, Carlo, may-ada pa mga adlaw nga magaan. May-ada pa mga baton nga maabot. Ngan bisan ano man an imo desisyon, ada kay siguroa nga diri la an imo gugma para ha iya an imo ginproprotektahan, kundi pati na an imo kasingkasing. Di ba, Carlo? Ada it ak masisiring, God Bless you, Carlo, my friend. Ilang ulit mo nang itinatanong sa akin kung hanggang saan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isiping ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi lang ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan kita mahal? Hanggang ang buhay ko'y kunin ng Maykapal. Giliw, wag mo sanang isiping ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig laging Wow! Hanggang kailan? Hanggang saan? Hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal? Dida la kanta, no? You know, adto nga kanta, baga iginpatukar ko adto para kan Carlo. Ngan natural, para hiton ngatanan nga naghihigugma, pero nahahadlok nga maubos an ira kalugaringon. Na? Amo adto usa nga kanta nga siring pa man, nagpapahinumdom nga an tinuod nga gugma diri la para ha iba, kundi para gihapon ini han aton kalugaringon. O, di ba? Kay mahirap kung iton im pagmahal para la iya, nangalimtan mo na ngani pagmahal An im kalugaringon, pastilan. It should be two for the road. Okay? As long as love still wears a smile, I know that we'll be two for the road, and that's a long, long while. If you're feeling fancy free, come wander through the world with me, and any place we chance to be will be a rendezvous. Wow, ha? Well, folks, ada kay mag-ano man kita, ha? Two for the road. We'll travel through the years, collecting precious memories. Pastilan, ha? Selecting souvenirs. And the way we please. Okay, mga kuya ug ate, ada kay mag-ano man kita, inabot na gihapon an oras. Siring pa, for us to end the program, Straight from the Heart. And ako naglalaom. I hope that somehow you found comfort, inspiration, and a reminder that, you know, life will always be worth fighting for. Kon ano man an imo pinapas-an yana, remember this. Every pain has its purpose. Kon ano man ito nga bagyo, malabay ito, whatever storm it is, it would pass. And every heart that continues to love will eventually heal. Ini naman an iyo Kuya Bob Abellanosa, thanking you for allowing us again to be part of your day and your night tonight. Gabi naman, 6:29. To be a part of your thoughts and, of course, your heart. Until next time, I want to say, keep loving, keep believing, and keep listening to the voice within your heart. This has been Straight from the Heart.